Nukya khiba khe kha jai jotono kaham bai tongtwi hinwi. Haino hai jotono ani channel o tini lamsogo. Hinkhe ang norokni bwskang tini haino hai video kwtal twi tongbaikha vlog video. To video no paithak jora twi nai tongtwi. Hinkhe o kalano hinkhe ani kwmai asado, to ani samung rok hinkhe ani hamjakma dogo, to ani vlog no paithak jora twi nai tongtwi. Skip rok ta khlaidi. To like, comment, share khlai ta post khlaidi jotono ani vlog no nai tongdi puila theke paithak jora. আমি বললাম বিয়ে কবে করবি? বিয়ে করতে টাকা লাগে না? টাকা কি তোর বাপ দিবে? इससे दूर रहना चाहिए। Stop your বেলবেলি। Get out my নাটকি কাকি। তোর বেটা বেটি করে ফাজলামি, you are a দাপাচালি। তোর ভাষায় বললাম। Tini ni nokha si aswk khe thas, aswk khe thas, pa naithokmani si chumui rok si khe gama khe nugwi tongkha. Jeswk nai aswk si nai muchungmani pa hai si khe naithokma. To tini ni nokha bo aswk khe naithokma, aswk khe naithokma. Tamo sasinai aswk khe naithok khai tongkha tini nokha pa naithokma. अच्छा। Wah, cigarette খায়, মেয়ে হয়ে সিগারেট খায়, ছি! যেই মেয়ে সিগারেট খায়, সেই মেয়ের বাপ মার কোনো ঠিক নাই। দেখো, দেখ, মেয়েটা আরো সিগারেট খায়। তোর বাপ মা কুকুর থেকে খারাপ হবে, তাই তুই cigarette. Chini nogo hinkhe kokya aswk khe thas, aswk khe thas, sabo sabo chana kisa comment khlai sagradi. Kokya rokno hinkhe tabuk goromni dinogo hinkhe aswk khe chana musugo, sabo sabo kokya chana do please comment khlai sagradi. Ang boni bai kokya rokno twi tonano. क्या बोला? क्या बोला? Next day. পড়াশোনা করি নাই দেখে ইংলিশ বুঝি না। ইউ মান ই she সু শে, ই লি শু বি ই, ই ইস তু সুং, লেং তি খিস। I am in school, পটল, আলু, ছেঁকা, নবন পাড়া, রেশনের দোকান, কলেজ পাড়া, বই। समझ रहे हो? Imo hinkhe chini mairok, chini mairok hinkhe mona nai halengkha. Chini mairok monwi rok hai khe, okhor rok hai khe. To sabo saboni friend rok comment khlaina phano sabo saboni mairok munjakho. Chini mairok le tata no ranai. Tamoni hinkhe chini mai monwi rok thaka hinkhe ba tata dai phano. Chini mairok no naithokma wngkha mairok. अब तेरे को बराबर होता नहीं क्या बोलने को? चले, एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। अरे, दे ना यार, दे। Naitongdi tak se mane satung rok tabuk kaiko. Satung rok kwchai hai borok. Satung rok tabuk paiya kho ta. Dibor rok wngkhe se mane satung rok pasinai, satung rok market khlai dibor hwnkhe tabuk hwnkhe satung rok tongwi kho. खत्म।